Hi, welcome to my channel. It's Lanelle, and today we're watching Dangerous Romance Episode 6. So it's Episode 6, and I really have been loving this series, despite I know last episode I was like, I wish there was more danger, and I kind of still do, but it doesn't mean that I don't love the series. I'm the type of person that when I love something, I suggest things to make what I love better. And I think that it could be better, even though I still am enjoying what I'm watching. Like, I love Perth and Jimin together. They're just so funny and so cute. And this storyline so far has been, how do I describe this storyline? It's been up and down. I wouldn't necessarily say it's been like light, because there has been like a few dark things to happen, but so far it's been very chill, very light, kind of cutesy, which isn't a bad thing, but we'll see what happens, because I've had a few comments that are like, oh, it'll get darker in future episodes, or I don't know, like I've had like some other comments which I can't remember, but I wasn't saying that I wanted it darker because I thought the show was bad, but I was just suggesting that because I think the series could be just more unique than our standard, than our standard BLs that we've seen so many times that, take place in a school, or you know what I mean. That's all. I still really love this series, though. It's one of my favorites airing right now. So let's just get to Dangerous Romance. I actually wasn't going to react to this because it's very early, but I don't want to get spoiled. And yeah, I just don't want to get spoiled. I've already seen a screenshot of something that happens in this episode, and I'm so mad that I saw it, but it's okay. So let's get to Dangerous Romance Episode 6. Don't forget to comment and like. I know I haven't been uploading as much, but that's because I'm very busy. But don't worry, guys. In the future, I will have a lot more uploads. Once I'm settled with my work issues that I'm dealing with, there will be way more reactions coming. Please like, because that helps my channel so much. So please like. Don't forget to subscribe, and let's go.ส่วนข้อนี้มึงก็แทนค่า x ด้วย5แล้วมึงก็แทนค่า y ด้วยอุ๊ยโดนจับได้ซะแล้วอุตส่าห์แกล้งเนียนกลับบ้านแล้วนะเนี่ยตั้งแต่เมื่อไหร่อะไม่รู้ดิตอนแรกฉันก็เฉยๆนะแต่พอรู้ว่าบ้านสายลมเขาลำบากมากจนถึงขั้นต้องหาเงินส่งตัวเองเรียนฉันเลยรู้สึกแบบรู้ตัวอีกทีฉันก็คอยดูสายลมมาโดยตลอดเวลาฉันเห็นสายลมฉันรู้สึกว่าฉันมีความกล้าที่จะทำอะไรหลายอย่างฉันเลยอยากเข้ามหาลัยเดียวกับสายลมแล้วแกอะมาทำอะไรที่นี่คือมาซื้อของฝากมันเจอกุญแจให้ตกอยู่ไม่รู้ไอ้กังว่ามึงไหวไหม I don't know. I mean, that is a sweet reason to like somebody. Don't get me wrong. I mean, I wouldn't go to the same college as them because I suddenly have a random crush. That's not a good reason to go to a school just because you have a crush on somebody. But I don't know. Her crush just feels very random to me. It just doesn't fit. And I saw a comment. They were like, well, she helped him when he was being bullied. But then that didn't feel like it was because she liked him. That felt like it was because she's friends with Salem. She didn't want Salem, not Salem. She's friends with King. And she didn't want King to continue being a bad person. It didn't feel like
คือ that was because she liked คุณ Salem. เป็นเพื่อนพิงฟ้าเขาย่าจะไปปอกผลไม้เอา As a ให้ matter กิน of fact, the only ขอบคุณ time นะ I've seen her show like this reaction to a person that you can almost see they like them is when she was in the classroom with the teacher. When she saw the พ่อ teacher, แกมาคุ her ยงานกับพวกเรา face. แล้วอะ Now that's the face of a person ใช่ who is like แล้วนี่แกไม่มีฟิว instant attraction to somebody. ฮันแน่ Her face in the แอบหนีออกมาอู้ classroom. อะดิ But throughout this entire series, she เรา hasn't กำลังคิด shown อยู่อะ like ว่าเราจะเลิกติวเวสายลม that she's like Salem at อ้าว all. ทำไมอ่ะ It just feels Kaya very ako like magkabitiw, man. random to me. นี่พูดจริงพูดเล่นเนี่ย And even when like and I also got the comment saying, well, she asked him รู้สึกว่าติว to กับมัน tutor her, so that means she liked him. เอาไหม That didn't mean that she liked นี่ him. คน That เว้ย felt like ไม่ใช่ because ข she องที่ saw แก what จะโย he นไป was โยนมาเอง doing. ก็ได้ เลิกทำนิสัยแบบนี้สักทีได้ปะ She saw ไม่ that ว่า he เราจะ was ทำอะไรมันก็ literally เคี่ยมาตลอดนี่ ใจ being เย็ an นดิ escort and she wanted เรา to ไม่ได้หมาย help ถึง him. ขนาดนั้น That didn't seem like it was because she liked him. ที่ผ่านมาเราเคยดีพอในสายตาแกบ้างไหม แกเป็นคนดีก้าง แกจริงใจกับคนที่แกรัก แกแคร์คนรอบตัวที่แกแคร์เพราะแบบนี้ไง แกถึงเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของเราคนหนึ่งอะ I don't know. I don't have any emotions to this scene because he hasn't seemed like he liked her until last episode. Last episode when they went to the university. That's the only time he seemed like he was attracted to her. So I don't know. Like throughout the past 5 episodes, I haven't really seen him. This is what I'm not connecting to is storyline with Pimpa. I'm just not getting it because it feels very random thrown in. She never seemed to like Salem, and then Kane never really seemed to like her at all up until last episode. It feels very, as a writer, I write stories. This feels very just thrown in for the sake of drama. It doesn't feel very like it should be. This doesn't feel like this shouldn't be in this. It feels very, I don't know. It doesn't need to be in this series. Like it's almost like just a placeholder because the writers didn't know what else to add เราขอร for บกวนเวลาทุก drama's คนสั้น sake. ๆนะ คือตอนนี้ทุกสี It's like เขาเริ่ม instead of หา having ซ้อน this กันแล้ว storyline with เรา this เลยอยากมาถาม random ทุกคนว่า unnecessary มีใครอยากเป็นหรืออยากเสนอ love ชื่อใครปะ triangle. Show us the characters bonding. เปล่าอ่ะ ฉันว่าแก Show เหมาะสุด us Pinfall with the teacher or เราเนี่ยนะ something. สวย เก่ง มีความเป็นผู้นำ ครบจบในตัว ตัวแทนหมู่บ้านอ่ะ ก็ต้องเป็นแกแล้วแหละ ใช่ไหมพวกเรา Like literally in แล้วถ้ามี episode พิมพ์ฟ้าเนี่ย 4, ก็ต้องมีใครครับ King ทุก was คน acting so depressed about not being ใครเห็นด้วยมั่งว่าไอ้กั้งเนี่ย partnered with ควรเป็นลีดฝ่ายชาย Lone, and now all of a sudden he likes Pinfall. It's like so random. เดี๋ยวกูต้องติวหนังสือ ติดหนังสือเหรอ เรื่องติวอะนะเดี๋ยวกูจัดตารางให้ Like if they really wanted us to believe he liked Pinfall, they could have easily like had shots of King like staring at her or อย่างนี้ห้องเราก็เสนอ I ชื่ don't อ know คู่จิ้น complimenting อย่างพิม her ฟ้ากับไอ้กั้ง throughout เป็น the ลีด past 5 episodes, not ขอ just เสีย in งปรบมือหน่อยครับทุก episode คน 5. Or has like a picture of her, something like that. Not it's just random. มึงไปตามพวกมันทำไมวะ กูอุตสาห์จะหาเรื่องชิ่งเลย ก็ตอนเราเป็นเฮาอะมึงบอกว่าอยากเข้าคณะนิเทศไม่ใช่เหรอ นี่ไง การเป็นลีดมันก็เป็นพอร์ตชั้นดีให้กับมึงเลยนะเว้ย สู้ๆ พยายามเข้า Who did he put it on? Who did he put the lock on? I couldn't tell. Also, okay, come on, Salem. You're that far away. You can't see who he put the lock on. That was really far. โชคดีนะเนี่ยที่อาจารย์เคย He เป็น doesn't ลีดสมัย like you มัธ can't ยม really อยู่ tell what ก็เลยพอมีความรู้ he อยู่ was บ้าง doing from that ดังนั้นใน distance. ปีนี้อาจารย์จะเป็นคนเทรนทุกคนเอง เราก็ซึ่งไปด้วยกันนะ
นี่อาจารย์ทำคลิปสอนท่าเต้นไว้ด้วย เดี๋ยวจะเปิดให้ดู Is Kane a cheerleader? เดี๋ยว Cute. ผิดไม่ใช่ ผิดหมดเลย เดี๋ยว โอ๊ย ใจเย็นค่ะอาจารย์ เดี๋ยวหนูช่วยหาให้ในเน็ตไม่น่ายากค่ะ ก่อนอื่นเรามาคุยเรื่องโพสิชันการเต้นดีกว่าค่ะ อ๋อใช่เรื่องโพสต์ See, like this is the only like here's. I'm not saying she's like attracted to the teacher because they haven't แล้วก็จะต้องมีคู่ shown เม us น that อยู่ yet, ตรงก but ลาง you can tell คู่ห she's นึ่งทุกคน interested. คิดว่าควรเป็นใครดี Now, if she randomly said, "I like the teacher," that would make sense. กังหันกับพิมฟ้าไง พอดีผมรู้สึกไม่สบายตัวครับ ขอไปห้องพยาบาลได้ไหมครับ อ๋อ I already feel like I'm gonna get comments like, "Well, it makes sense," and blah blah blah. It's just my opinion, guys. Doesn't mean that I dislike the show, but I'm the type of person who I state my opinion. I don't care. It's a show, and you're meant to criticize it, and that's just what I'm doing. It doesn't mean I hate it or anything like that. I'm still enjoying it. Still really good, เอาเฮ้ย but nothing is มึง perfect. ไม่ไปซ้อมลีดเหรอวะ Nothing. ซ้อมก็เฮียแล้ว ใครมึงเขียนชื่อไปหรอ โทษ กูก็นึกว่ามึงอยากอยู่กับพิมฟ้าไง เนี่ย กูเตะบอลอยู่กับรุ่นพี่ Why แบ are บเนี่ย people? ไปเล่นด้วยกันไหม Why is everybody all of a sudden ไปดิไป wanting him to be with เอา Pimpa? ใหม่มีคนเพิ่มอีกหนึ่ง It คน just like so random. Like nobody ever has mentioned Pimpa much until this episode. Now everybody is saying he should be with Pimpa. Like why? เอาเว้ย โอ้ย เหนื่อยจัด Sorry for talking so much, but this is irritating me a little bit. ฝีมือขาดนะควรอยู่ในที่ที่ดีกว่านี้นะ เฮ้ย มึงอะ ผมครับ เฮ้ย พี่ He said เดี๋ who? ยวนะ Because he ain't talking to me. นี่จะชวนเพื่อนผมมาเป็นเชฟใช่ไหม ชวนไปเตะบอลดิ เออ ไอ้บอสกองหน้าเพื่อนแม่งโคตรกากเลย อยากได้เก่งแบบเพื่อน สนใจมาลงกีฬาสีด้วยกันปะ That was funny. พี่ พอดีว่าเพื่อนผมอะมันเป็นลีดแล้วดิ Oh, I want to see Perp as a cheerleader. เอางี้ไหม Will he wear one of those outfits that ผมนี่ตัวตึงเลยนะจะบอกให้ Time wear มึงไม่มีแบบ wore เขาอยาก together? เป็นนักร้องนักแสดงแบบนี้บ้างอ่ะ โอ้ยไม่มีไอความฝันที่มันยิ่งใหญ่แบบนั้น กูว่ามันเหมาะคนรวยๆแบบมึงนะ เหม็นจริงไง กูยังไม่มีความฝันเลย งั้นก็ ผมเป็นได้ครับพี่ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมไปลาออกจากลีดเลย มาแล้วเอ็งต้องเป็นคน No, I want to see him in the outfit. ถ้างั้น คนจะเกิดโดนคุมกำเนิดซะงั้น โอ้ทุกคนมาแล้ว น้ำและขนม นี่ครับ ทุกคน ครับ ไปน้ำขนมมาแล้ว ออโต้ ครับ ฝากขอบคุณคุณแม่ด้วยนะ ทั้งหมด 500 ครับอาจารย์ ฮะ หยอกเล่นครับทั้งหมดฟรีครับผม ตกใจ หยอก โอเค พิมฟ้า แล้วกังหันไปไหนอะ เห็นกังหันบอกว่าไม่ค่อยสบายตัว เลยไปห้องพยาบาล ตอนนี้ไม่รู้เป็นไงบ้าง เดี๋ยวทำมือแบบนี้นะ Oh, he's Like gonna over be a her. cheerleader. Cute. ฮะ แอน แอนอือฮึ หนึ่ง 1 2 3อ่ะมันก็ไม่ยากนี่ Is Pimpa taller คุณนะ than พิมฟ้า Salem? วันนี้อาจารย์ That's สอน fine. แค่ประมาณนี้อะยังไงฝากไปสอนกังหันด้วยนะแล้วไป She looks like she's taller than him. 2 3 This is giving me together. I miss together. ไอ้กั้งเป็นไงบ้างวะ อาการดีขึ้นปะนี่กูมาซ้อมเต้นแทนมึงแล้วนะ เดี๋ยวคืนนี้เนี่ยกูไปซ้อมเต้นให้มึง หรือว่าจะให้ซ้อมตอนนี้ก็ได้นะ มึงเลิกยุ่งกับเรื่องของกูสักทีได้ปะ เอ้า นี่กูช่วยมึงอยู่อะเนี่ย
มีโอกาสได้ใกล้ชิดพิมฟ้าทั้งทีเนี่ยมึงแค่พังแต่วันแรกเลยเหรอ They are so annoying. ที่มึงให้กูเป็นลีดเนี่ยก็เพราะเรื่องนี้ ดิมึงก็ได้ทั้งพอร์ตได้ใกล้ชิดคนที่มึงชอบก็นี่แหละที่กูให้มึงเป็นลีดเนี่ยเผลอๆนะมึงถือโอกาสเนี้ยสารภาพรักไปดิกูว่าพิมฟ้าน่าจะมีใจให้มึงอยู่นะ แกอยากมาเป็นพี่ติวให้เราไหม เห็นออโต้บอกว่าแกยังหางานพิเศษไม่ได้นี่ See, I'm sorry. This didn't mean that she liked him. Not in my opinion, it didn't. ไม่รู้ดิ She obviously just wants to help him because he's being an ฉัน escort. ก็คอยดูสายลมมาโดยตลอด ขอได้ปะเลิกกูสักทีเถอะไป มันเป็นอะไรของมึงเนี่ย มึงสองคนก็รู้เหมาะสมกันดีไม่ใช่เหรอ มึงลองบอกเขาไปยังอ่ะ มึงฟังกูนะ พิมฟ้าเขาไม่ได้ชอบกู เขาชอบมึง พอใจยังไง วันนี้กั้ง เฮ้ยไอ้ตี There's always somebody getting hurt in these แฟน sports. กูขอโทษ เดี๋ยวกูพาไปห้องพยาบาล ไป ไหนกูดูสิเจ็บใช่ไหมเนี่ย Like they barely get touched, and they like have a broken นี่เธอ arm. ต้องงดใช้แขนสักพักเลยนะ ไม่งั้นน่าจะยิ่งหายช้า ครับ ขอบคุณครับอาจารย์ ปวดโทษจริงนะเว้ย ต้องไปหาหมอเพิ่มยังไงอ่ะ บอกกูนะ ชิลเพื่อน ตอนกูเตะบอลน่ะ กูก็เคยไปเสียบคนอื่นเขาจนขาเข้าเฟือกเหมือนกันแหละ ตีเป็นไงบ้างวะ ตามสภาพเลยว่ากีฬาสีกูลงไม่ได้แน่เลยวะ มึงเลยเฮียสีเรามีโกคนเดียวนะเว้ย เดี๋ยวกูไปหาคนมาแทนให้ กูถามหมดแล้วไม่มีใครเป็นโกเลย มึงมาเล่นแทนเลย ไม่เอา กูเล่นไม่เป็นเว้ย เอ้ย กูได้ยินมาว่าคนที่เล่นบาสเก่งอะรับลูกดี มึงอาจจะเหมาะการเป็นโกก็ได้นะเว้ย ไม่เอาอ่ะ The way that was edited, it's มึงก็รับได้ cracking นี่ me หว่า up. มึงมาซ้อมด้วย เฮ้ย อะไรวะ มึงไม่ไปนะเว้ย เฮ้ย มึงก็รับได้นี่ นี่ถ้ากูกลัวทำทีมแพ้นะเว้ย อันนี้มึงแค่ซ้อมเอง ยังไม่ถึงกับแข่งหรอก เก็บมือพร้อม 3 4 โอเค I swear, งั้น cheerleading วัน in นี้พอแค่นี้ Thailand, ก่อน it ค่ะ looks so เก่งมากทุก simple. คน When I used to be a cheerleader in high school, it was very, very, very physical. I was one of the girls who got thrown in the air. I miss cheerleading. กั้งไม่ได้อยู่กับแกเหรอ ก็ไม่นะ ทำไมอ่ะ วันนี้กั้งไม่มาซ้อมอ่ะ เกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า คือ เราจะบอกเธอไงดีอ่ะ And this doesn't make sense. Why is King mad at Salem? อืม They literally just had this เข้าใจ episode where they were so sad to be ถ้างั้น apart. แกอยากมาเป็นคู่ Literally กับเรา in ด้วยกันไหม episode 4, the looks they were giving each other was so like because they couldn't be in the same เพ they ราะว่า couldn't เรา be อยากเป็น paired คู่กับแก together ไง for that project thing. และนี่ก็เป็นโอกาสเดียว They all they wanted was to be ที่เราจะช่วยกัน together ได้ again. And now King is mad at Salem for like what? It just makes no sense. คือว่า It was very like เรา random. มีนัดติวกังหันไว้แล้วอ่ะ ว่าแล้วเชียว ว่าแกต้องตอบแบบนี้อะว่า โดนหักอกซะแล้วเรา
ถามอะไรหน่อยดิ ถ้าเกิดว่า แกไม่ได้มีเรื่องต้องติวให้กังหัน แกจะมาเป็นลีดกับเราปะอกหักแล้วจริงๆด้วย โทษทีนะ ลืมที่เราถามเมื่อกี้ไปเหอะ ยังไงก็ขอบคุณนะ I want to feel sad for her, but it just feels so random to me. I just don't have any like feelings about the storyline. It just feels so like just thrown in out of nowhere. Ê, đâu? สัตว์ Lên kia em nhỉ? You know what? I really like this guy. I don't know his name, but Salem's friend. He's very consistent. Like he has consistently not liked Kane. Unlike a lot of the other characters, he's like Kane hasn't really changed. He still was a bully. He hasn't really redeemed himself, so I don't like him. เนี่ย Oh, she บอก fell. แล้วใช่ไหมว่าอย่าหักโหม ซ้อมหนักอย่างกับประชดชีวิตงั้นแหละ ขอโทษด้วยค่ะ งั้นเอางี้ นั่งรอตรงนี้นะ เดี๋ยวไปซื้อชานมไข่มุกให้ กินน้ำตาลหน่อย จะได้ดีขึ้นตรงนี้นะ ได้ยินว่าแกตกลงมาตอนซ้อมอะเป็นไงบ้าง โอเคอยู่แก พันผ้าขนาดนี้ไม่น่าโอเคแล้วมั้ง เจ็บมากไหมเนี่ย ก็เอาเรื่องอยู่ เราก็พอรู้ว่าถ้าตกลงมามันจะเจ็บมาก แต่ไม่คิดเลยว่า พอมาเจอจริงๆ มันจะเจ็บขนาดนี้ พิมพ์ เกิดอะไรขึ้นระหว่างแกกับสายลมใช่ไหม ไอ้กั้งไปไหนมาวะทำไมไม่รับสายเลยอะ มึงปฏิเสธพิมฟ้าทำไม ฮะ What do you mean? Why did he reject Pimpa? มึงรู้ไหมว่าเขาเสียใจแค่ไหนอะ แล้วทำไมกูปฏิเสธไม่ได้วะ When has he shown you that he's like Pimpa? He likes you. เขามีอะไรไม่ดีวะ มึงถึงไม่ชอบเขาอะ This, what are you talking about? มึงฟังกูนะ กูไม่ชอบเขา Literally, what are you mad about? มีบางอย่างที่ดูเปลี่ยนไปยิ่งได้ใกล้เธอยิ่งหวั่นไหว I remember this scene in the pilot when they kiss. Is it in the ก็แปล rain? ว่าสายลมเนี่ยสำคัญกับกัง I หัน can't มากเลยใช่ remember. ไหม But I swear, I was thinking, oh, this scene was going to be so serious. They're gonna like be in the rain and they're gonna kiss for a really serious reason.
No, it's just because of a love triangle. กูชอบมึง But, like, to be honest, King shouldn't be shocked. It's very obvious that he likes him. It's so obvious. Look how quickly he forgave you for bullying him. Of course he likes you. You're only gonna do that for a person you are attracted to or like after what they put you through. It's not really, it shouldn't be that surprising. Sải Lung กูขอคุยด้วยหน่อยดิ Oh, he left. Why would he leave? Because, yeah, it's like you're upset, but didn't King's grandma, she offered to pay all his debts. Why would you leave? Like, ย่าเห็นไอ้สายลมไหมครับ I would, you don't ฉัน have ก็ to มือขอ like ลาย่า talk to him, เมื่อสักครู่นี้ talk to King and บอกว่า be จะไปทำธุระที่บ้าน friendly with him. But if I were Salem, I wouldn't ย่าช่วยอะไรไหม put my like Yeah. family's งั้นเดี๋ยวกั้งขอไปนอนก่อนนะครับ like, I don't know. สวัสดีครับย่า I wouldn't risk my family's security because of how I feel about like, the guy I like. I would just like, I would just ignore King if I were Salem. I would only talk to him when it's tutoring, and after that, I would just ยุ่ง ignore อะไร him. อ่ะ กูขี้เกียจเปิด กูถามมึงจริงๆนะ มึงอยู่บ้านนู้นอะมึงมีของกินดีๆตั้งเยอะแยะ มึงจะกลับมากินอาหารโง่ๆที่บ้านหลังนี้ทำไมวะ หรือว่ามึงทะเลาะกับไอ้กัง ไม่มี กูแค่ลาป่วยไงกูเดินตากฝนมานานไปหน่อย ใช่เหรอวะ ป่วยการเมืองมากกว่ามั้ง ป่วยจริง Oh right, he does get sick. โอ้โห หืมมีน้ำมูกด้วย น่าจะเป็นหวัดแล้ววะ มึงจะไปไหนก็ไป ไปอาบน้ำไป กูจะนั่งกินข้าว ไปก็ได้ So his leg healed. Salem's brother, I forgot his name. I'm just not realizing his leg had healed. สวัสดีครับทุกคนตั้งใจฟัง เดี๋ยวจะให้จับคู่การทำรายงาน ครูสุ่มแบ่งคู่ให้แล้ว Jimin ส่งราย is ชื่อให้ในรายกลุ่ม sweating. And I know it's probably to make Lone sick, but Jimin, he always sweats. So they probably are like, to do your normal thing, we don't even have to make you look sick. Because you're always sweaty. ส่งพรุ่งนี้เท่านี้ครับ But if I were in Thailand, I would be always sweaty too. I don't see how like more people aren't sweaty all the time. เฮ้ย เดี๋ยวงานนี้กูทำให้มึงเอง มึงไม่ต้องทำหรอก เดี๋ยวก่อนทำไมตัวร้อนวะ
ไม่มีอะไรหรอก เฮ้ย ไหวไหม เฮ้ยมึงเสือกดิเพื่อนกูดูเองได้ โตไป See, he's consistent. I like him because he's like his character is like doesn't just randomly like change. Because he hasn't seen King like redeem himself, or he hasn't seen like the growth King has gone through. So of course he still doesn't like him. เอ้าว่าไงคะ มาทำอะไรเอ่ย อาจารย์ครับ เห็นในสายลมไหมครับ สายลมมาเหรอ อาจารย์แนะนำให้เขาอะกลับไปบ้านเป็นนอนพักเรียบร้อยแล้ว ไข้สูงขนาดเนี้ยยังจะมาเรียนอีก ขยันเกิน She's like, but I feel bad for Salem because to be honest, in this situation, like Salem makes the most sense because like, I mean, in a way, the only thing about that Salem I don't get is he just assumed that King likes Pimpa, even though King hasn't really shown that he likes Pimpa, aside from that lock. But he was so far away from King. How do you even see him put the lock on her lock? You couldn't even see it. No, his door is open. Shut the door. เฮ้ย เฮ้ย ทำไมตัวร้อนขนาดนี้ไม่ไปหาหมอวะ ฟ้าเหรอ ไหนวันนี้บอก Oh, his brother Saifa. กูไม่ใช่สายฟ้า มึงฟังกูอยู่ปะเนี่ย I love how they always give King the low neck unbuttoned shirts. SpongeBob. Does this really help though when you're actually curious? I'm gonna look this up. Does SpongeBob's help when you're ตอนนี้ sick? มึงเป็นพ่อมึงซะ When you have a fever? คิดถึงพ่อกับแม่จังเลยครับ Oh, he's been there all day. ที่ทำให้ใจหวั่นไหวทุกครั้งที่เจออยากเข้าไปทักทายจำได้แค่ยิ้มแล้วผ่านไปเก็บอาการไม่ให้ This is why I'm like so annoyed by the love triangle, because it's like I actually love love triangles, but I love it when the love triangle is where you have no clue who's gonna end up with who. That's the love triangle I like. I don't like it when it's obvious, but King is obviously loves like Salem. Like, he doesn't like Tom. It's obvious. So the love triangle just feels very unnecessary.
And like that actually is very common though with love triangles that people have an issue with is love triangles feel very like unnecessary because it's always obvious who's gonna end up with who. You rarely see a love triangle where you don't know who the person's gonna choose. It's so rare. There was one BL that just aired. I didn't react to it, but there was a love triangle that felt like I wasn't sure who the person was gonna pick. It was, even though you kind of knew, but it felt like they weren't actually gonna pick them. That was a good one. I forgot the show. What was it called? I forgot. Does he like him? ไข้มึงลดแล้วใช่ปะ I should look up the show. What's it called? เมื่อคืนกูหลับคาโต๊ะคอมแต่ทำไมตื่นมาที่โซฟาวะ I didn't react to it though. It was on IGE. I wish I had reacted to it. Okay, I remember the name of the BL. It's called La Pluie. The one with the rain. I watched reactions to it, but I didn't react to it. But yeah, that one, the love triangle was very. I was like, is he really gonna end up with him? ขี้เกียจฮะมีอะไรเปล่า วันนี้อาจารย์สั่งการบ้านหลายวิชาเลยอ่ะนี่แกอยู่ไหนเนี่ย ห้องศิลปะ เดี๋ยวฉันไปอธิบายการบ้านให้ มาไวจังอะ ไม่รู้ว่าแกกับสายลมผิดใจอะไรกัน แต่สายลมบอกอยากคุยกับแก ขอโทษนะที่ต้องโกหก Now come on now, Pimpa. You know what's going on between them. It's so obvious. พูดเรื่องอะไรนะ She should have เหมือน known กูจำได้ลางๆ when they ว่า were มึง in ไม่ใช่ that ตัวไอ้กูแล้วก็มา restaurant นั่งทำงานให้กูด้วย how he was looking at ตอนแรกกูคิดว่า Salem with that old man. แต่พอ If I were Pimpa and I saw how he was looking at him, I would have been like, oh yeah, he likes him. ฉันรู้ขนาดนี้ไม่ต้องมาถามกูได้แล้วมั้ง กูแค่อยากรู้ว่ามึงทำเพื่ออะไร กูก็แค่รู้สึกผิดที่ทำมึงตากฝนจนเป็นไข้ กูก็เลยรับผิดชอบให้ แค่นั้นหรอ Herc looks like a Korean actor in this shot. I don't know who. มึงนี่แม่งเพล But ง he จั looks งวะ like some จ้า Korean งกูมาติว actor. ให้กูรู้สึกผิดที่ทำกูตกงานทำรายงานให้กูกูรู้สึกผิดที่ทำให้กูต้องตากฝนกูถามมึงจริงเหอะมึงเคยรู้สึกอย่างอื่นบ้างปะนอกจากรู้สึกผิด Yes, he likes you. It's very obvious. They love showing flashbacks. นอกจากความรู้สึกผิด กูไม่เคยรู้สึกอะไรกับมึงเลย Okay. ไม่เคยเข้าใจรักเป็นแบบไหนผ่านความเงียบเหงาผ่านความเหน็บหนาวไม่ I get it. Why is he all of a sudden not when... และโชคชะตาก็พาเธอเข้ามา I don't understand. His family seems accepting. If he were to get with a guy, they don't seem... I mean, they could still be homophobic. You never know. But I don't understand the apprehension. But for real though, I would be mad if I were Salem because I would feel like he almost led him on.
เขาชอบมึง Because he was acting so flirty, and now all of a sudden he doesn't like him. กู I would be so ชอบมึ confused. ง คุยกับสายลมแล้วเป็นยังไงบ้าง กูแค่อยากรู้ว่ามึงทำเพื่ออะไร กูก็แค่รู้สึกผิด He was literally being so flirty. It would make me mad. I would be like, you don't even know. กูถามมึงจริงๆเหอะมึงเคยรู้สึกอย่างอื่นบ้างปะนอกจากรู้สึกผิดอะ นอกจากความรู้สึกผิด กูไม่เคยรู้สึกอะไรกับมึงเลย ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่กีฬาสีฟุตบอลนะฮะฟุตบอลประจำโรงเรียนเซนต์วินเซนต์ของเรา Oh, I don't have และนี่เป็น the การพบกันระหว่างสี the ฟ้าและ outfits สีเขียว liking นะครับ together. ระหว่าง I'm ทั้ง really สองทีมนี้ sad. ใครชนะจะเข้าไปสู่รอบรองชนะเลิศและชิง They ชนะ have เลิ more ศต่อ like ไป traditional และที่สำคัญสำหรับวันนี้ cheerleading อยู่กับผมโตโต้ outfits. คนดีคนเดิม รับหน้าที่เป็นผู้บรรยายแมตช์นี้ครับผม เป็นไงบ้าง โอเคขึ้นหรือยัง ดีขึ้นแล้วค่ะ ตอนนี้ขาขยับได้เหมือนเดิมแล้ว ไม่ได้หมายถึงขา หมายถึงหัวใจอะดีขึ้นยัง ใต้ตาบวมขนาดเนี้ย I like how they did the ร้องไห้ bows. มาใช่ไหม I feel like if I did that, that would make me like a little kid. It's really cute though. โอ้ยก็นี่ก็เคยเป็นวัยรุ่นมาก่อนไง รู้ดีหมดนั่นแหละ Oh, she's not a teenager anymore? ไม่รู้หรอกนะว่าเศร้า How เรื่อง old อะไร is she อะ supposed to be, I wonder? แต่ว่าเป็นกำลังใจให้นะ Because if she's like 20s plus, then I feel like I shouldn't ship her จะ with เกือบใต้ตา Pimpa. นิดเลย นั่ง I thought she was like only 18, 19. ขอบคุณนะคะ น้ำครับทุกคน มึงก็วางผิด ผิดฟังนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับ That is like the saddest looking audience. They're so quiet. Look at them. They're so ล quiet. ำบากดีนะเป็นคนรวยพอไม่มีเงินเข้ามาเกี่ยวเนี่ย ก็ไม่มีใครยุ่งด้วยเลยวะกูสงสัยอย่างหนึ่งว่ะ Oh, there they go. Now they're getting จ่าย right. เท่าไหร่วะเป็นมึงลงตัวจริงเฮ้ยใจเย็นก่อนมึง จะแข่งแล้ว หลังแข่งค่อยว่ากัน เตะเข้าไปอีกแล้วครับโอ้โหแล้วตอนนี้สกอร์เป็น2-2 It's too bad that like ที่เสมอไปได้แม่ they're not playing like Salem is really playing on the opposite team. But this is a different school, so of course it wouldn't ไป be. แล้วยังไงดีโอ้โหดูสไลด์ล้มไป Like, he's getting hurt. เป่าเฮ้ยเดี๋ยวกลับไปนะ
ไอ้ก้างสู้เขา ลมจะให้พลังงานจน และพลังงานจนจะเปลี่ยนเป็นพลังงานกล กังหันจะผลิตไฟฟ้าได้ก็ต้องมีลม งั้นก็แปลว่าสายลมเนี่ยสำคัญกับกังหันมากเลยใช่ไหม See, this is such flirting. Why are you flirting with him if you don't actually like him? Like, why are you pretending that you like him, Fa? เบอร์ 8มาจากไหนครับกังหันมาแย่งแหมเหมือนฟื้นคืนชีพมาเร็วเหลือเกินตัดเข้ากลางปันโค้งแต่ยังไงใจมันสำเรียบและกรรมการเป่านกหวีด I'm kind of surprised that, like, Otto is rooting for his bully. So if I were Otto, I'd be like, that's what he wants. เมื่อกี้คือแบบโคตรดีอ่ะ ช่วยๆกันนี่แหละ กูโคตรดีใจเลยนะเว้ยครับ ไม่เสียทีที่เป็นนักกีฬาโรงเรียนเลยว่ะ เฮ้ยไม่ขนาดหรอก ปีนี้กายพาเราได้แชมป์แน่เว้ย ไม่ขนาดนั้น คนอื่นแม่งอวยแต่เฮี้ยกาย ทั้งที่คนเลี้ยงลูกเข้าไปจริงๆอ่ะคือมึงแท้ มันมีข่าวลือเว้ยว่ามึงอ่ะใช้เส้นสายจนได้เป็นตัวจริง พวกแม่งอ่ะเลยหมั่นไส้มึงเว้ย แต่ไม่เป็นไรนะเว้ย เพราะกูรู้เว้ยว่าความจริงอ่ะมึงเทียบขนาดไหน มึงเสือกดิเพื่อนกูดูเองได้ What if he likes Salem? Now this would make sense. If he liked Salem, that would make the most sense in this entire season. เฮ้ย อะไรวะ Now this is a love triangle I can get ไอ้ with. เหี้ยอะไรวะ It makes ไป sense. ดิเอ้าไอ้เหี้ย I don't know if he does. หันปล่อยเพื่อนกู ไอ้สัตว์ทำเหี้ยอะไรเพื่อนกู Otto said, okay, well, I'm gonna leave him alone, man. มึงคุยเฮียอะไรกับกู กูไม่ชอบเห็นมึงอยู่ไกล กูอยู่กับใครแล้วมึงเสือกเฮียด้วยอ่ะ Like, you like him, Fa. Why does it matter? กูถามมึงจริง So his name is Guy? ๆมึงทำแบ The บนี้เพื่ออะไร friend? วะ That's his name, Guy. เดี๋ยวว่ากูไปทำเชี่ยอะไรมึงรู้สึกผิดอีกปะ เป็นลมที่เพลอไปรักเธอจนหมดใจก็เพิ่งได้มาเข้าใจว่าความรักมันเป็นอย่างไร ๆ แต่ก่อนนะกูโคตรเกลียดเลย รู้ใจตัวเอง แต่กูว่าตอนนี้กูเริ่มชอบแล้ว เรียกว่าความรักก็เป็นสายลมที่พัดที่ผ่านมาพบเธอเธอขาดเธอไปในใจข้างในฉันคงเอาแต่เพ้อเป็นสายลมที่เคียงข้าง Salem is it kissing back? กูไม่ชอบเขา กูชอบมึง How because he's so confused. He's not kissing back. Hmm. มึงก็รู้ใช่ไหมว่ามึงจะทำเฮียใส่พวกกู แล้วก็ใส่เพื่อนกูด้วย มึงต้องซื้อใจเพื่อนกูให้ได้ก่อน กูถามจริงนะ มึงทำอย่างนี้เพื่ออะไรอะมองจากดาวอังคารก็รู้แล้วว่ามึงผิดปกติ งั้นเอาเป็นแบบนี้ เย็นเนี้ยกูขอเลี้ยงพวกมึง โอเคปะเรื่องที่กูจูบกับมึงอ่ะ มึงรู้สึกยังไง ถามตรงๆไง I'm gonna kiss again. กูปะ Okay, so obviously my thoughts are mixed on this episode. Just it feels like the love triangle was unnecessary. I've said that
all throughout the episode. So I don't even need to say it again. It just felt very like thrown in out of nowhere. I know people have wrote me like comments explaining it wasn't out of nowhere, but to me, it feels out of nowhere. I kind of understand King rejecting his feelings because maybe he's just, I don't know, it's just very strange for him to like a guy or something, but he's been acting very flirty and he didn't seem to care then, so I don't understand why he's like so against it now. But you never know how people are when it comes to like how they express, you know, liking the same sex. Some people will, it will like shock them and maybe they'll act like how King's acting. They'll like try to push the person away. So I'll give King that. It's kind of understandable why he would push Salem away because he's confused. So I will give him that. But the whole like liking Pimpa and being upset about Pimpa liking Salem just felt very unnecessary and random. This episode was good though. I'm glad we got a confession and they kiss. Next episode looks amazing. But the friend though, is this the same guy? Now, if there was a love triangle with a friend, Salem, and King, that would have made so much more sense, like 100 times more sense than the whole thing with Pimpa, because of how the friend, his name is Guy, he is so consistent throughout all the episodes. He's always protected his friend. He's always looked out for his friend. He never trusts King. Him liking Salem would have made, I would have been like, yeah, of course he likes Salem, obviously. It doesn't feel like it's just thrown in there. It wouldn't have felt thrown in out of nowhere. It would have made sense. Even King being jealous of the friend Guy, it makes sense because he's so caring to Salem. He's so caring, he's so nice, he's protective. It makes sense. They should have just thrown out the whole Pimpa love triangle and put Salem's his friend as like that person that was in the love triangle. It would have made more sense. So I'm happy that they've confessed. That was really cute. I'm glad Salem confessed first. I guess we're not gonna see a redemption arc for King because it was like him being a bully kind of got tossed to the side. That scene of them in the bathroom was really nice. Although I don't know how I feel about the kids. Only because Salem wasn't really kissing back. Salem kind of looked at me just shocked. So I'm not gonna rate their kissing or whatever because how Salem reacted to it makes total sense. He's like shocked because King was acting like he didn't like him and all of a sudden he's kissing him. I would have reacted the same way as Salem. So I'm gonna need to see them kiss one more time before I say how I feel about them kissing. I hope they kiss again next episode because it looks like they might. This was a good episode. Frustrating, but it was good. I can't wait for the next one. Let me know what you guys think. Don't forget to comment. Of course you will, because I've gotten a lot of comments so far about the series, but please guys, it's just my opinion. Don't get upset. It's literally just a show. It's just my opinion. I love this show and I'm loving Perth and Shimon together. It's just like there's certain things about the show that I'm not obsessed with, but Perth and Shimon and their chemistry is still good. Don't forget to like because it really helps my channel. And if you guys want to see these in advance and other BLs I'm reacting to Only Friends on my Patreon. And I Feel You Linger in the Air, which is amazing. That's also on my Patreon. It's below. Don't forget to subscribe, and I'll see you guys in my next video.